Naimbag nga oras iti tunggal may sa amin kada tayo gagayam ken kakabsat. At datayon iti may kadwa ngal daw iti sangapulo ngayon panagtitipon tayo iti tayo panagadal ken panagkikinararag akas agkakabsat iti iglesia ni Apo Dios. Iti kalman nangeg tayo dagiti nabalitukan ngad adal nga iso iti nang ipakita kada tayo nukas ano iti kinapateg iti panagtitipon tayo akas may sang kakabsat iti pamati. Itata nga may kadwangal daw gagayam kan kakabsat iti paulo iti adal nga iso ngayon tayo ibuksilan itata nga oras ket napauluan iti manipod uneg arumuar. Ket ti teksto gagayem ken kakabsat nga iso nga pangipunganan iti adal tayo tatta ket masarakan iti Juan chapter 3 verse 3. Kastoy man kakabsat iti mabasa. Simungbat ni Jesus ket kinunana ken kuana pudno kunakken ka no ti maysa a tao saan a mayanak a mabaliwan. Kunan nakakabsat ditoy saan na amabalin akitaan ti pagarian ti Dios. Amin tayo. Ket kayat tayo nga makita iti rupan-rupa iti manubot tayo nga ni Apo Jesus. Kayat tayo kakabsat nga makita iti pagarian ti Dios nga isu iti insagana na idin ni Jesus nga anak na ket agsubli di langit. Tapno tikas tagat isagana na ti lugar nga pagyanan tayo. Isu nga kasapulan kakabsat nga mayanak tayo ang mabalbaliwan. Itatta kakabsat ngal daw, adda iti maysang istorya, nga adda iti maysang agtutubo. Dahito nga agtutubo kat saan nga Kristiyano. Ngem nasingpet adi makkel akas maysang agtutubo, kadag iti naganak na. Aktibo isuna, iji nag-eskwelahan na. Saan ang nagbalin a sakit dagiti ulo dagiti manursuro na. Awan ti anyaman abisyo ken kuana. Saan na nga napadas iti iminom, nagsigarilyo, wenno haan namet nga napadas iti nagusar iti droga, akas bisyo dagiti kaduan ngagtutubo itata. Di nagbayag gagayem ken kakabsat ti tiyempo ket naglabas ket nagbalin isuna amay sa nga Kristiyano. Ti kabitan nga istorya nagisuro isuna ti eskwela sa Batina. Nangaramid kakabsat isuna ket maysa nga aktibo nga gararamid kadagiti programa iti iglesia na. Nga dagitoy nga raramiden na ket ti panakaammo na ket pakaydayawan iti Dios nga pagserserbian na. Gamay sa ngarabi, gagayam kan kakabsat. Isuna, ket imatendar iti iglesia nga yan na, ket kabayatan nga dengdengeg isuna, iti pastor nga isu nga mangas kasaba, amuyo gagayam kan kakabsat, naluktan ti kapanunutan na, ket nakita na babaen iti ayan iti nangeg na, nga isuna gayam, ket kurang pay, dagiti aramiden na iti panagserbi na ken ni Apo Dios. Naamiris na, akurang gayam pay iti pamati na, ken Jesus akas mangisalakan na. Gagayam ken kakabsat, kasano kadi, nga isuko iti maysa a tao, tibiyag na ngagpaay ken Kristo. Adda kakabsat iti duwa, umuna, napatag-unay, amaamiris, ken bigbigen tayo iti mangisalakan nga ni Apo Jesus. May kadwa gagayam kan kakabsat, mangted iti tiyempo nga amamun tayo nga isuna, ti mangted ti biyag, nga dayto nga biyag ket isu ti biyag ngagnanayon. Luktan tayo man kakabsat, iti libro maminsan pay ni Juan, iti kapitulo 17, versikulo 3 ket kastoy ti kunana. Ket daytoy ti biag ngagnanayon, amaamuanda ka kuma, amay maysa pudno a Dios, ken ni Kristo ngayon baon mo. Gagayam kan kakabsat, kasapulan tayo
nga amamuan nga nalaing iti Dios tayo. Nga isu kakabsat iti mangted, iti biyag, iti tunggal maysa kada tayo. Inton isuna ket mamamu tayo nga nalaing iti anak na nga inbaon na kakabsat nga subuten na dagiti basbasol tayo. Gagayam kan kakabsat iti daytoy nga oras iti aldaw. Ibagbagan natoy nga kasapulan kakabsat nga daydayawen tayo iti Dios tayo. Ngem kasano? Dagitoy man kakabsat dagiti linaon ti kararag tayo itatang oras. Gapu ta daytoy ket may kadwa kakabsat ngal daw iti panagkarkararag tayo. Adda dagiti puntos nga kayat ko nga ibaga nga daytoy ket iraman tayo iti panagkarkararag tayo. Umuna, idawat tayo ket kuna tayo ama daydayawon da ka agsipud ta dinalusam aminen dagiti kinarugit ken amin ang nagbasulan me. Ti Dios kakabsat ket makita nanto nga inton da tayo ket dumawdawat iti pamakawan kadagiti nyaman nga nagbasulan tayo. Ti Dios pakawanan na tayo. May kadwa gagayem ken kakabsat ibaga tayo. Daydayawon da ka o Dios. Gapu ta kabaalam nga aywanan da kami manipod iti panakaitekleb me. Ket isango da kami ken ama nga daan iti ragsa. Iti may katlo kabsat ngay kararag tayo ken Apo Dios. Apo, ipakitam kada kami ti paset ti biyag mi as bibiyag nga agbibiyag paylaeng iti naimbubukudan kada kami. Adu kakabsat dagiti ugali tayo. Adu dagiti pagbibiyagan tayo nga datayo ket agbasbasol paylaeng. Ngem iti idawat tayo ken Apo Dios ket ikaten naman dagitoy nga banbanag iti panagbiag tayo ket sukatan na kakabsat iti baro a panagbiag iti tunggal maysa kada tayo. May kapat timan kakabsat kararag tayo ken Apo Dios. Ipakitam payo Dios kada kami dagiti kasapulan abalbaliwan me iti panagbiag me. Gagayam kayong kakabsat, adu dagiti kasapulan nga balbaliwan tayo iti panagbiag tayo. Ket masapol nga ikararag tayo ken Apo Dios nga ipakita na kada tayo dagitoy nga banbanag. Tapno ti kasta ket inton impakita na ket mabalin tayo kakabsat nga balbaliwan gapumet laeng ken kuana. Adda kakabsat iti mabasa iti Salmo 139. Kastoy man kakabsat iti bagbagana Salmo 139 verses 23 and 24. Kuna na to'y, usigan na, o Diyos, ket amwam to'y puso, padasen na, ket amwam dagiti panpanunot ko. Verse 24, ket kitaem no adda dinadangkes adalan kanyak, ket iturong nak itidalan nga agnanayon. Nagpintas sa kabsat iti kararag ni David. Isu nga kasapulan met kakabsat nga itatta nga oras ket ikararag tayo at ti Dios ket punuan da tayo ti panakamo kadagiti pagayatan na ket agbiag tayo agpaay ken kuana. Paset met ti kararag tayo kakabsat itatta nga oras ket idawat tayo at ti Dios ket tignayen na ti tunggal membro ti iglesia na ang makipaset kadagiti nyaman kakabsat nga trabaho ken programa ti iglesia. Iti care group ministry, iti panagibanghelyo kakabsat iti iglesia, kasapulan nga idawat tayo ken Apo Dios nga amin kumaket matignay nga makipaset kakabsat iti trabaho na kang runaan na iti daytoy tawen 2019. Agyaman tayo met kakabsat ken Apo Dios. Gapu ti kinaimbag na iti tunggal maysa kada tayo. Iti naglabas nga tawen adu kakabsat dagiti kasapulan nga pagyamanan tayo, isu nga yebkas tayo amin ken Apo Dios. Pagyamanan tayo met ken Apo Dios iti panangsungbat na dagiti kararag tayo iti umiso nga tiyempo. Gaganyam ken kakabsat. Adu dagiti kararag tayo nga numaminsan ket kasla nga saan nga sungsungbatan ni Apo Dios. Nga mamuyo adda kakabsat iti karina nga masarakan iti John chapter 15 verse 7. Nga daytoy kakabsat iti maude nga bersikulo nga intayo basaen itatang oras. Kunana, no agnaed kayo kanya.
Ket dagiti sasaok ag taeng da kada kayo. Dawaten yo tanyaman akayat yo, ket maaramid to kada kayo. Gagayam ken kakabsat, daytoy iti karini Apo Dios. Iti karina kakabsat, ket matungpal. No anya iti imbagana, ti Dios ket ibagana, ken aramiden na. Kunana kakabsat ditoy ulitek, no agnaed kayo kanyak. Adda kakabsat iti bagbagana toy ngano. Ket dagiti sasaok agtaeng danto kada kayo. Tikunan na to'y dawaten niyo amin, nga dawaten niyo. Ket anya ti karina kakabsat ni Apo Dios, ket maaramid to kada kayo. Iti dato'y kakabsat, nga oras iti aldaw, ti Dios, ket awawisen na ti tunggal maysa kada tayo. Ngano kayat tayo kakabsat, nga ni Apo Dios, ket sungbatan nanto amin, dagiti karkararag tayo. Ti kunan na agtaeng taylaeng kakabsat iti sauna. Ket intuno ti sauna kakabsat ket suruten tayo. Intun ti sauna kakabsat ket pagbiyagan tayo. Kunana dawaten yun to amin nga dawaten niyo. Ket ipaayo kun to amin kada kayo. Isu nga itatta gagayam ken kakabsat nga oras kayat kuman nga wised iti tunggal maysa kada tayo. Ngano kayat tayo met nga makita iti pagarian ti Dios. Ken ti rupa ni Jesus akas manlubot ken mangisalakan tayo. Kasapulan tay kakabsat ita niya mayanak a mabalbaliwan. Kadagiti kakabsat me nga saan na pay nga inawat ni Apo Jesus akas personal nga manlubot da. Aramiden tayo kakabsat daytoy ta makita tayo ti Dios. Iti rupan-rupa iti mabiiten nga tiyempo. Dawatag man, gagayam kang kakabsat, nagkararag tayo, tadawatan tayo kina Apo Dios, iti panarabay na, iti tunggal maysa kada tayo. Madaydayaw nga Dios sa mami nga nasantuan. Agyaman kami Apo, iti basit nga tiyempo. Tiyempo nga dagiti dungdungwam Apo nga anak, iti dayto nga iglesia. At daan iti kastoy Apo nga programa. Sa nga pulo Apo nga aldaw, nga panagtitipon, nga mangadal kadagiti sasaom, sa nga pulo Apo nga aldaw, nga agkikinararag iti tunggal maysa kada kami. Amami nga nasantuan, italyaw mo man Apo iti rupa maminsan pay kada kami. Tapno tikas tao Dios, ket denggem dagiti karkararag mi. Amami nga dakat sa dilangit, pangaasim man, amami nga nasantuan. Ta makita minto kumaapo iti rupa, iti manubot mi nga ni Apo Jesus, iti rupan-rupa. Intun tiyempo nga iso na Apo kat umay, ta umay na Apo alaen dagiti amin nga nagkamatalet kan kuana. Amin o Dios nga mawat kan kuana, babaen Apo iti sasauna, ket pinati mi, ket gapu Apo iti panangpati mi kadagiti sasauna, na daan kami Apo, iti panakaisalakan. When di la mabalin, iti daytoy Apo nga oras, iti daytoy Apo nga kanito. Ket awaten mi o Dios iti pamendisyon iti langit. Daytoy Apo nga pamendisyon, ket isu Apo iti mangted kada kami, iti namnama nga awaten min tumutlang iti biag ngagnanayon. Daytoy Apo ti dawat mi, tinapataganagan na po mesos. Amen. Into no bigat kakabsat, ket awisan da kayo maminsan pay, nga umay tayo manen, ket umay tayo manen adalan dagiti sasaw ni Apo Dios nga napapateg, iti panangpapigsa, iti pamati, iti tunggal maysa kada tayo. Naimbag nga oras tayo, amen, kagayam ken kakabsat.